Цо чиясул хӀежалде ине ресги букӀун, гьелъер обычно букӀунеб гӀадин. Досул доб мал чуранани, досда гьардезецин тӀадаб бугила гӀадамалдеги ун, жинде цо дагьаб жо кьейин, хӀеж борхизе гьалъа. Щай, гъоб гӀарац букӀин гъосул уже рес букӀарав чилъунлъи дов рикӀкӀун. Нилъер гьал гӀадамазул гьаб заманалда пикру буго, хӀежалде ине кканани, гьасул рокъоса хӀалтӀизабулебцин гуреб, хагъов цо таксистазул гьадин хӀалтӀизабулеб машиналъул гуро, гьасул рокъоса бегьуларо машинаги камизе. Дове нахъе гьав араб мехалъ гьасда бегьуларо налъиги букӀине. Цинги доваса вачӀинда гьаризе кколел сахал расходалги къварагӀун рукӀуна гьасие. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеда лъала доб, нилъер щуго тӀадаб жо буго: как бай, закат бахъи, цинги тӀоцебесеб кӀиябго шагьадат битӀи, как бай, закат бахъи, хӀежалде инги бугоха. Цинги доб хӀежалъул фарзила абураб жолъида доб нухалъул рахъалъан хӀалкӀвейги букӀине ккола хӀежалъул. Нухалъул рахъалъан хӀалкӀвеялде гъорлъе ккола сахлъи букӀин, цинги доваса нахъе вачӀинегӀан рокъоб гӀураб жо букӀинги хъизаналъа. Долде абула нухалъул рахъалъан хӀалкӀвей. Къуръаналда буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Доб Къуръаналда доб Къатадаца дидасан бицараб буго, Ибрагьим гӀалайгьиссаламасде амру гьабураб мехалъ, гӀадамал ахӀен хӀежалде. Дос доб КагӀба рукъ бараб мехалъ дов Ибрагьим аварагас абида, гьаниб банин, гьаниве щивин вачӀинев вуго. ТӀадегӀан Аллагьас абун буго досде, дуца мун ахӀде, рагӀинабиялъул иш жинда тел. Дов цинги ахӀдун, доб хӀежалде ахӀун руго Ибрагьим аварагас. Кинабниги зарра ургьиб бугеб лъимер. Доб рагӀанщинав чияс лаббайкайилан буго, жаваб абун буго. ЧанцӀол гъоз лаббайкайилан абунаниги, цоцӀол абурав цоцӀол, кӀицӀол абурав кӀицӀол, анцӀцӀол абурав анцӀцӀол доб хӀежалде уна. Дос жинца гьабураб жавабалда рекъон, Аллагьас досие кьураб талихӀалда рекъон. Гьанже доб хӀежалде ин гуронаниги, цоги Къуръаналда абулеб бугелъул: بسم الله الرحمن الرحيم. لأقعدن لهم صراطك المستقيم. Ай, шайтӀаналъ абулеб буго, доб шайтӀан гӀодоб кӀинебгила доба Маккаялъул доб унеб нухада гӀадамал нахъ чӀвазе долдаса. Доб гӀадамал нахъ чӀвазе. Нужеда ккоге, диналъул вацал, доб илбис ретӀун, чӀегӀераб халгӀатгун лъун, капюшонгун, босун харицелгун гъобаги гӀодоб кӀун вукӀунеб, нуж хӀежалде рачӀунгейилан абизе. Додин букӀунаро доб. Доб илбисалъ нилъеда нилъерго кӀалалъ абизабула. Жеде рес гьечӀила, цинги мун щайила исана унев, тӀадиялъул айила. Гъодланги абун, нилъго нилъедаго абизабула гъолъ. Ялъунани нилъер хъизаналъул кӀалалъ абизабула дос, мун гьеб хӀежалда гӀарац хвезабизе регӀунщила вугевила абун, цо щиб абунги абизабула. Додинаб жо буго, диналъул вацал, доб илбисалъул жо. Цинги аслияб мурад щиб гъолъул, доб фарзги тӀобачӀогон гъов чи хобалде жаниве лъугьине гьави. Гьанчи нойца хал гьабе, диналъул вацал, нилъер заман босе нойца, нилъер заманги, дол нилъер умумузул заманги. Лъабго моцӀ цо рахъалъе, лъабго моцӀ нахъе. Анлъго моцӀ хӀежал. Гьеб мехалъги, диналъул вацал, гьанчи гӀадин кондиционерал ругел автобусахъги ун, дора цо кафеялъул рагӀалдаги гӀодор кӀун, добаса хина-хинаб квенги кванан гуребха, диналъул вацал. ТӀех, мох-мох холареб жоха, цо баччизе кӀвараб жо, цинги гъобги босунха. Добги, диналъул вацал, жинцаго баччун бугеб жо досда лъалелъул, добги гӀорцӀизегӀан кваназе букӀунаро, добги цо, кин абилеб, ракъи нахъ чӀвазегӀанасеб даража. Гьанчи гӀадамаца бачунаб бугеб гӀузру, диналъул вацал, доб Аллагьасда цебе гӀузрулъун чӀелебищ лъаларо. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман хӀаджжал байта», щив чи вугониги хӀежалде арав, магӀна абун тела, доба чорокаб жоги бицинчӀев, фискъуги гьабичӀев чи, эбелалъ гьабураб лъимер гӀадин мунагьадаса вацӀцӀалъулев чи. Гьединго абулаб буго доб аварагасул хӀадисалда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цониги къоялъ шайтӀан михьичӀила ГӀарафа къоялъ гӀадин гӀодобегӀана. Ццин бахъараб, щайин абунани, доб къоялъ доб бусурбаб рукӀа-рахъинги бихьун доб хӀасалъун букӀунел. Гьединго мунагьал ругила гӀадамазул, «Инна миназ зунуби зунубан», мунагьадасан цо мунагьал ругила, гьел чуруларила, «иллал вукъуфи бил ГӀарафата», ГӀарафаялда чӀеялъ гурого чуруларила гьел мунагьал. Хал гьабе, диналъул вацал, хӀеж Аллагьас нилъее кьун бугеб куцги, нилъеца щиб даражаялда гъоб къабул гьабулеб бугеб? Щиб даражаялда? Цо-цо чияс гӀузру бачуна, гьеб багьалъун бугила хӀеж. Цинги хӀеж багьалъун батила, диналъул вацал, цо определённый жоялъ. Амма машина босулеб мехалъ гьечӀи, цо чи инев машина босе, гьеб буго сахада лъалеб жо. Гьасухъ букӀине 500 тысяч, я 300 тысяч, гьас босула машина, гъобги кьун, цо 150-200 тысяч налъукьеги унха. ГьедигӀан гурин къимат гьечӀеб жойищ, диналъул вацал, нилъее хӀеж? Нилъер умумул доб хӀеж бихьичӀогон хван, доб къан букӀараб периодалъул. Чанги гӀалимзаби долъухъ урхъун, ракӀ бухӀун хвана. Нилъер Аллагьас гьадинго кьун буго. Цинги нилъер гӀузраби щал, диналъул вацал, хӀежалде унарел чагӀазул гӀузраби, цо исанабла, цо санагӀалъи гьечӀила тӀадеялъул вачӀин. ТӀадеялъул щай вачӀунарев, Аллагьасда цо бицухъе ккечӀила гъов. Гъодиланги гьаб гӀумру уна, диналъул вацал. ХӀатта имам Гъазалияс ИхӀяялда хъван буго, цо чиясул хӀежалде ине ресги букӀун, нилъер обычно букӀунеб гӀадин, досул доб мал чуранани, досда гьардезецин тӀадаб бугила гӀадамалдеги ун, жинде цо дагьаб жо кьейин, хӀеж борхизе гьалъа. Щай, гъоб гӀарац букӀин гъосул уже рес букӀарав чилъунлъи дов рикӀкӀун. Гьелъ, диналъул вацал, кутакалда кӀвар кьезе ккола хӀежалде. КӀвар кье. КӀвар кьечӀонани доб фарзги борхичӀогонлъидал нилъ нахъе уни. Ресги букӀун фарзги борхичӀого. Аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив чи вугониги рокъоса къватӀиве лъани хӀеж гьабун, ялъуни гӀумра гьабун, дова хванани, досие кири букӀунила хӀеж-гӀумра гьабулев чиясул гӀадлан къиямасеб къо чӀезегӀан. Нухда хваниги проблемаги гьечӀоха. Досие щибаб къиямасеб къо чӀезегӀан хӀеж-гӀумра гьабулев чиясул кири бачӀинаб. КӀиябго хӀарамалда хванани, гьесие хӀисаб-суалги гьабиларила, гӀарасаталда чӀезеги гьавиларила, гьесде абулила: «Удхул жанната», алжаналъуве лъугьайила мун. Гьадинаб даража букӀуна, диналъул вацал, доб хӀежалда сверухъ. Нилъер гьал гӀадамазул гьаб заманалда пикру буго, хӀежалде ине кканани, гьасул рокъоса хӀалтӀизабулебцин гуре, хагъов цо таксистазул гьадин хӀалтӀизабулеб машиналъул гуро, гьасул рокъоса бегьуларо машинаги камизе. Дове нахъе гьав араб мехалъ гьасда бегьуларо налъиги букӀине. Цинги доваса вачӀинда гьаризе кколел сахал расходалги къварагӀун рукӀуна гьасие. Цо ледагӀанго ха, диналъул вацал, гьеб бугелги ха гӀемерисел инчӀогонги ратулаго. Дов хола цинги дов чи, диналъул вацал, бихьараб жо бицуналъ довги хола дов динав чи, дов хӀежалде ине ресги букӀарав, ресги бугев. Гьанже досу дов нахъе хутӀарал чагӀаца асдасан хӀеж борхизе кколеб, гьесул расги гьечӀила абу. Доб машинаги, цинги доб рукъги жедего тун букӀуна уже. КъварагӀараб жоги. Гьесул расги гьечӀила, батичӀони щибин хабилеб, Аллагь. Досул жиндаго бухӀичӀеб ракӀ, дозул бухӀуларо досда ракӀ. Нилъер гьечӀи, нилъедаго ккола тӀоцебе ракӀ бухӀизе. Доб хобалде жаниве лъугьунаго, жив щив сураталда лъугьинадан, цо ургъизе ккола, диналъул вацал. Цинги бухӀичӀищ ракӀ нахъеязеги къварагӀун кӀунаро мун. Гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадис буго: «اللهم اغفر للحاج ولمن استغفر له الحاج». Аллагь, дуца мунагьал чурайгила хӀажичиясул. Гьединго хӀажичияс мунагьал чурайгин дугӀа гьабурасулги. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дугӀа къабуллъула, диналъул вацал. Цинги гӀемераб мехалъ гьаб дуниялалъул рокъоб рес бугеб мунагьги гьабун, цинги гъодинав чи ватанани, хотя бы хӀежалде гӀаги а, хӀежалде а, исана жеги заман буго, диналъул вацал, тӀадиялъул заман батунгутӀизе рес букӀуна. Мунагьги чуризе, доб даражаги щвезе дове анани, чиясе кӀудияб даража гьечӀехъе, кӀудияб даража буго. Цинги доб хӀакъикъаталда доб хӀежалъул бугебщинаб жо, гьаб 15 минуталда жаниб, нужее бицине хӀал кӀоларо. Цинги цо минимум цо щуго-анлъго къоялъ дарс гьабизе кколеб жо букӀунеб цо-цо сагӀаталъ, хӀакъикъаталда долъул бугеб даража бицине кканани. Но лъайха, диналъул вацал, ресги букӀун чи инчӀонани, ресги букӀун, гьагъав чиясда хӀинкъи буго. Доб Аллагьас, аварагасул хӀадисалда буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, ТӀадегӀанав Аллагьас къотӀи гьабун бугила доб КагӀба рукъалъе щияб соналъ 600 000 чияс долда сверун хӀеж гьабизе, тӀаваф гьабизе, хӀежалъул заман. Нагагьлъун дораса дол мукъсанлъанани, Аллагьас малаикзаби жоралила доре, дова дов гӀезе рукӀине, 600 тысячалде рахинарулила. Доб КагӀба рукъгийила доб къиямасеб къоялъ бахӀараб гӀадин къачӀалила доб. Гьадав хӀеж гьабунщинав чи, долда сверун тӀаваф гьабунщинав чи долда хурхунила, долда сверун лаббайкаги бачунаго, дол алжаналъуре лъугьунила, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис буго гьаниб гьединаб. ХӀатта гъоб хӀадисалъул магӀна бицун тела цо КагӀба рукъалъ доб ГӀарасат майданалде доб бачине малаикзаби ритӀулила чамали азарго малаик. Доб КагӀба рукъ бачӀунарила, жинде шафагӀат гьабизе изну кьейилаги абун. Долъие изну кьолила, дол сверун тӀаваф гьабурал хӀеж къабулал чагӀазул шафагӀат гьабизе. Гьебмехалъги бачӀунарила доб. Ахиралда долъ абулила, жинда сверун гьадинго круг гьабурав чиясеги шафагӀат гьабизе изну кьен жинда. Гъодин изну кьолила, доб цинги гъол киналниги сверун гиран бачӀунила ГӀарасат майданалдейила абу. Долгун цадахъ алжаналдеги лъугьунила. Гьаб даражагӀаги гӀезе кколари, диналъул вацал, нилъее. Цоги, диналъул вацал, доб ХӀажарул Асвад, доб чӀегӀераб гамачӀила абулеб жо, алжаналъул якъуталдасан бугила доб, къиямасеб къоялъ доб тӀаде бахъинабизе бугила, кӀиго берги бугеб, мацӀги бугеб, гаргадулеб. Кинавниги гьадаве вачӀанщинав чиясул нугӀлъи гьабулила долъ. Доба гьабулеб дугӀаги гьечӀеха: «اللهم إيمانا بك وتصديقا بكتابك ووفاء بعهدك واتباعا لسنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم», – илан абун. Я Аллагь, дуда иман лъун вачӀанила, дур китаб тӀехь ритӀухъ гьабун вачӀанила, цинги къотӀи тӀобан вачӀанила, дур аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нахъвилълъун вачӀанила. Додинаб жо нилъеца доба абураб мехалъ долъ нилъее нугӀлъи гьабулила ГӀарасат майданалда. Гьадинал гӀемерал хиралъаби, даражаби, рицун хӀал кӀоларел жал руго, хӀикматал руго доб хӀежалда сверухъ, диналъул вацал. Нилъеца нилъерго малалдаги гурхӀун, доб гьабичӀогун танани, доб нилъер мал нилъеда хадуб хвезабизе нилъ хвараб мехалъ, нилъер лъималги гурхӀуна, нахъиялги гурхӀуна, щайин абунани, гьасие гьадагӀан хирияб жо букӀинчӀеб насаб цӀунилароанилаги абун, дозги доб жедеего цӀунизе башалла доб. Гьелъ, диналъул вацал, хӀеж борхичӀев чияс гӀамал гьабе. Кидаго цого къагӀитӀа букӀунаро. ГӀамал гьабе, хӀежалде а, Аллагьас нилъ киналниги ахӀун ратайги доре, исана ахӀун ратайги, исана ахӀун ратичӀони тӀадеялъул ахӀун ратайги. الحمد لله رب العالمين.